Tide na di 28th de ɔf May, 2022. And you know it's Saturday. A lot of tins apin we wi nid fɔ le na tebul. Usay a want fɔ stat? Until yu no se on Saturdays, na da tɛm de misɛf kin blo mi maynd. Bɔt a want fɔ stat wit di, na gud nyuz ɔ prɔmis? Anyway, within few wiks tɛm, yɛri fayn o. Within a few weeks' time, the CLSG WAP transmission line, dɛn go kɔnɛkt am to di Bumbuna layn, we go mek transmishɔn pawa we de kɔmɔt frɔm CLSG kam jɔyn di Bumbuna layn go rich Fritɔŋ. E! Nɔ vɛks o. Bɔt Triple A, way yu de gladi? Bikɔs dɛn se in few weeks' time. We min to se, if Bo ɛn Kenema de nak chɛst se rayt naw dɛn de gɛt layt ɛvri de, wɛl, wisɛf na Fritɔŋ fɔ bigin gɛt layt ɛvri de. E! Hold up, hold up, hold on. Rid am bak. Within a few weeks' time, the CLSG WAP transmission line, dɛn go kɔnɛkt am to di Bumbuna layn, we go mek transmishɔn pawa go kɔmɔt frɔm Ivory Coast. I go rich stret insay Fritɔŋ, says the Ministry of Energy. Oke. Na dis lɛk yu se there is light at the end of the tunnel. Ɔ dɛn se, ɔlrayt, Triple A, yu go lan. Wetin lɛf we dɛn nɔ dɔn prɔmis wi? Yu jɔs si dis nɔmɔ, yu dɔn bigin jomp jomp. A go jomp o. Bikɔs wetin na blakawt rayt naw? I nɔ ivin fɔni. I nɔ fashɔnebul sɛf fɔs. Blakawt. Bɔt wet. Yɛ, wet o. Fɔ se na wetin a bin tɔk da de, so na in mek Ministry of Information, dɛn nɔ ivin post am na dɛn Facebook pej, bɔt dɛn go post am na Twitter. Oke. Na usay lɛ dɛn de post? Wɛl, mi, a tɛl dɛn fɔ post, ɛn we yu post am de, mi, a de si am, ɛn a go bring am kam to wi notis. So di layn go kɔmɔt because there is an established transmission line from Bumbuna we kam Fritɔŋ. There is an established transmission line frɔm Bumbuna kam Fritɔŋ. So naw di CLSG transmishɔn layn go kam jɔyn Bumbuna. So i nɔ nid fɔ kam stret na tɔŋ bikɔs Bumbuna de kam Fritɔŋ. Bɔt i go rich na Bumbuna, dɛn warawere, i rich Fritɔŋ. Dɛn wetin na layt? Luk am bak. Eya. Triple A. Lɛf. Lɛf. We mi anti kin se, mi a sapɔynt. I se, a sapɔynt o, a sapɔynt. Bɔt yɛ, wi nɔ go sapɔynt. Na Ministry of Energy we di minista de waka wit pawa bank. Nɔ. A tink di pawa bank nɔ ebi na in an. So there is a way fɔ mek dis layt, bikɔs a lot of pipul dɛn, di las tɛm dɔn de rez kɔnsan se, way mek dis CLSG program nɔ rich insay Fritɔŋ? Bikɔs Bo ɛn Kenema na dɛn nɔmɔ bin de nak chɛst pan wi. Bɔt wisɛf, wi de kam tap pan da wan de. Wi de tap di bɛtɛ wan fɔ mek Fritɔŋ sɛf go ebul gɛt. But there are still tins dɛn we nid fɔ be fixed in Freetown. Stil tins dɛn nid fɔ be fixed. Wetin a min? Di transmishɔn layn dɛn, di pol dɛn, we bifo yu mek i dɔn spak. Bikɔs na ol ol wan dɛn de de. Wi ɔl sabi. Bɔt fɔ mi, Triple A, I can't wait fɔ mek dis layt rich Fritɔŋ. So we di layt kam, wi de drayv di Karpower ship? Nɔ. Bikɔs wi dɔn sayn 5 years kɔntrakt wit dɛn. 5 years kɔntrakt naw wi sayn. Wi go terminate di kɔntrakt, se bikɔs naw CLSG de rich Fritɔŋ? A nɔ tink so. Bikɔs wetin du? A lot of ples dɛn de we dɔn de gɛt layt naw, we nɔ bin gɛt layt trade. So wi go si aw di Ministry of Energy go du dis wan. Bɔt fɔ naw, blakawt stil bɔku. Di layt stil na prɔblɛm. Yɛs. Wi op se dis patikyula, dɛn se few weeks. A fɔ bin lɛk lɛ dɛn dɔn se in 1 month time, in 2 months time, in 3 months time. So dat tɛm de a no wetin a de luk fɔ. A no wetin a de luk fɔ, bikɔs rayt naw, na wiks nɔmɔ. Mi bɔs pan wiks. Di wiks sɛf, na in de te Krismas. Bɔt hopefully, few, nɔto bɔku o. Few as in 4 wiks, 8 wiks. Wetin na few to yu? Anyway, na few wiks dɛn se. Wi de wet. Few weeks. Can't wait. Fɔ mek da layt de rich Fritɔŋ. Wi nid am more than before. We need the light. There is another good news we a want fɔ bring kam bak na di tebul. A tɔk am se di Karpower ship nɔ sustainable. That is true, but again, na wi bin dɔn sayn 5 years contract wit di Karpower ship. Dis wan na frɔm ACC. ACC se few weeks ago. Yɛ, wi de si dɛn few wiks dɛn naw. Yɛ, within few weeks, layt go rich Freetown. Naw, ACC de tɛl wi se, i se few weeks ago, the director of Aberdeen Women Centre, i nɔ ebul bia. I rich awt to ACC with a heavy heart. I de kray se staf, sɔmbɔdi we de wok na Aberdeen Women Centre. Pipul mɔni we dɛn de donate o, donor funds, bikɔs Dɛn na non-governmental organization we de cater fɔ uman dɛn. So na pipul mɔni dɛn dɛn de yuz. Pipul mɔni dɛn we dɛn de donate, sɔmbɔdi wit in rɔtin bɛlɛ dɔn swɛla ebi ebi mɔni. So wetin bin gɛt fɔ apin? Di Scorpion Squad bin gɛt fɔ go into rampage fɔ dɛn staf dɛn de. Ɛn dɛn bin ebul fɔ rikɔva sɔm ɔf di mɔni. 105,800,000. Sierra Leone. Dis tifi tifi, what's wrong with us? Ɛn? Wetin de du wi? Yu de wok na a ples, yu no, nɔto fɔ se yu nɔ no di vulnerability ɔf di pipul dɛn we una de sav. Ɛn? Yu no di vulnerability ɔf di pipul dɛn we una de sav. Bɔt yu stil go ahead, ɛn, fɔ du sɔm kleptomaniac sistɛm dat yu nɔ ivin kia fɔ di pipul. Ɛn? Hay. Amidu Bundu. Ɛn? A wan mek yu maynd yu langwej na ya. A nɔ no usay yu tink se yu kam, bɔt maynd aw yu de tɔk, ya? Pipul dɛn de na ya we big pas yu. Pipul dɛn de we yu big pas, bɔt kam wit rɛspɛkt. If nɔt, wi go du di needful na ya. Wi nɔ de te de na ya, wi na okada. Ya? Oke, lɛ a kɔntinyu. Lɛ a jɔs gi yu kwik wan wetin ACC tɛl wi, aw dɛn ɛksplen dis wan to wi. Ɛn? ACC se, dat na bin Frayde, the 27th of May 2022, na dɛn ɔfis na Gloucester Street, dɛn an ova 62 million leones kash. 62 million leones cash to the management of Aberdeen Women's Centre, we na mɔni we dɛn rikɔva afta dɛn investigate an alleged misappropriation of 228,766,494 leones bay sɔm staf dɛn, staf mɛmba dɛn. Ɛn na di wan dɛn we de wok insay di finance department of the Aberdeen Women Centre. Oke. Dia, bikɔs ivin di wan dɛn we bin de wok na EDSA, na di finance department dɛn, we bin embezzle, we bin go into sɔm kayn yuki yuki wit dɛn big kɔmpni dɛn. Una we du faynans, wetin una go wok fɔ? Wi de si se naw, una we de na di finance department, dis yuki yuki biznɛs, dis embezzlement, i wan bi order of the day. Ɛn wetin sadden mi ɔf dis patikyula wan, na bikɔs ɔf di pipul dɛn we dɛn pipul ya no se dis sɛnta de cater fɔ. Uskayn wickedness we, I don't get it. Di vulnerable pipul we Aberdeen Women Centre de cater fɔ. Yu na di finance pɔsin. Una kam, una mek whatever una mek fɔ defraud so dat di pipul dɛn we de bɛnifit nɔ go ebul fɔ bɛnifit. That's exactly what you guys did. Eh? Hey! Dɛn bin de invɛstigɛt 228,766,494 leones by some of the staff members dɛn we de na di finance department na di sɛnta. Bifo dɛn an ova dis 62 milyɔn, dɛn bin dɔn ɔlrɛdi an ova 43,800,000 leones we dɛn bin rikɔva bak. Bɔt di gud tin bi se, dɛn nɔ bin dɔn it di mɔni, ɔ dɛn nɔ bin dɔn rɔnawe kɔmɔt na di kɔntri, we mek ACC bin ebul fɔ gɛt dɛn mɔni ya bak frɔm dɛn. Dɛn nɔto prɔpa tifman dɛn. Wi sabi di prɔpa tifman dɛn. Wi sabi di prɔpa tifman dɛn na di kɔntri. Dɛn nɔto prɔpa tifman dɛn. So di tu doneshɔn naw dɔn total 105,800,000 we ACC dɔn gi di manejmɛnt na Aberdeen Women's Centre. Bɔt i nɔ dɔn de o. I stil lɛf 122,966,494 leones. Ɛn dɛn dɔn agri se within a year, dɛn fɔ pe da balans mɔni de. Dat bi se na dis dɛn bin dɔn it, na dis dɛn bin dɔn sheb dɔn. 122,966,494. Na in dɛn bin dɔn sheb dɔn. Dɛn nɔ tɛl wi ɔmɔs pipul. Bikɔs a rili wan no ɔmɔs pipul we bin plan fɔ it 228 milyɔn leones. Ɛn? A rili wan no. 228 milyɔn. Tin we de ɛp vulnerable pipul. Una kam. That is so deceitful. Way? Yu wan se, o, bikɔs gɔvmɛnt de du am, so yusɛf fɔ du am? Ɛn? Come on. Papa Gɔd ɛp wi o. Wi pipul dɛn rayt naw. 419, i wan luk lɛk se na di gem fɔ dɛn. Da 122 milyɔn we lɛf, una go pe am. Una go pe am. ACC ɛp unasɛf. Ɛn? ACC ɛp una fɔ strɛch am se to 1 ia. Di Aberdeen Women Centre na donor-funded facility we de provayd fri medical and related service to bɛlɛ uman dɛn, sexual-based violence ɛn ɔda viktim dɛn. Una de wok de, una de si dɛn kayn pipul ya we de kam de. Bɔt una stil want fɔ tif. E bo, unasɛf. Bo, na so? Nɔto so, bo. It is sad. It is really sad fɔ wi neshɔn. Usay wi de ed fɔ? Wi ɔl no se tin tranga, na tru. Tin tranga, bɔt nɔto so. Nɔto so tide, nɔto so tumara. Way yu go skul fɔ? Ɛn? Way? Tony de se, i se dat na the order of the day o. Ɔl sɛktɔ, prayvet o, pɔblik o, na di sem tin. Ɔlman wan drayv big motoka. Dɛn bil big os at the expense of the vulnerable people. Shem ɔn una. Shem ɔn una. Una sabi unasɛf. Una dɛn pipul ya we gɛt fɔ pe dis balans mɔni. Bɔt wetin mi nɔ ɔndastand, ACC nid fɔ nem dɛn, ɛn dis pipul nɔ fɔ tek jɔb ɔda say. Na so mi tink, mi Triple A. Dɛn nɔ fɔ tek jɔb ɔda say. If dɛn de sɔspɛnd dɛn fɔs fɔ 5 years, yɛs, sidɔm de se, "Luk am, na bɔku tɔk de pan yu, na tru." ACC fɔ nem una. A nɔ no uskayn agrimɛnt sɔm una gɛt wit dɛn. Mek ɔda pipul dɛn nɔ aya una. Bikɔs una de tif, tifi, tifi, jankoliko. Pipul dɛn we de ɛp bɛlɛ uman dɛn. Nɔto di ɔda de dɛn de tɛl wi se na Salone bak stil, bɛlɛ uman dɛn de day, na di wɔs ples fɔ bɔn pikin. Just the other day, i de na di nyuz egen. Na di Washington Post. Wi gɛt dɛn af-af ɔganayzeshɔn dɛn we de kam ɛp wi. Una de de, de wok faynans. O, wet, una nɔ kin ɔndastand se na taxpayers mɔni, sɔm ɔf wi yon mɔni dɛn we wi de pe taks dɛn na ya, na in dɛn de gi una so, ɛn? Una nɔ kin ɔndastand, ɛn? Ɔ una fil se na jɔs fri mɔni? Una fil se na fri mɔni dan de? Dɛn wan dɛn de bak de kam, dɛn gɛt lɛk di Global Fund ɛn ɔl dis pipul we de kam togɛda gi dɛn mɔni bikɔs dɛn no se di nid de fɔ di kɔntri. Bɔt yu se yu na accountant, yu no aw fɔ manipulate the figures. Una alon, 228 milyɔn. Wetin una go du wit am if dɛn nɔ bin kech una? Bay motoka, ɛn? Gɛt bɔku sayd chik, bil os. Dɛn di ɔda wan we de tek in yon wok stret, dɛn de luk am lɛkɛ fɔ se i nɔ want fɔ bɛtɛ. Ɛn? Bɔt egen, ACC, unasɛf na ɔda wan. Una bin dɔn tɛl wi se una go du lifestyle audit. Te tide una nɔ bigin am pan nɔbɔdi. Ɛn? Pan nɔbɔdi. Te tide. Sɔntɛm if una bin dɔn bigin am, man dɛn fɔ de fred. Bɔt nɔ. Di wan dɛn we de fɔ di gɔvmɛnt o, di wan dɛn we de na gɔvmɛnt we de go tek wi nem go bega bega kam wit am o, na di sem tin nɔmɔ. Di wan dɛn bak, ɔlman jɔs aw, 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 want, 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 tif, tif, tif. A fil se if yu de wok na an ɔganayzeshɔn, yu fɔ gɛt di pashɔn we di pipul dɛn gɛt. Yɛs, na wok yu kam wok, yu kam fɛn mɔni. That is true. But at least that humanitarian part of you, yu fɔ gɛt am nɔ. Bikɔs a fil se if yu gɛt am, yu go ebul fɔ rialayz se, a, dɛn pipul ya. Luk di ɛp we wi de ɛp bɛlɛ uman dɛn we dɛn de kam. Gi dɛn fri mɛdikal. Wi de go na dɛn rimot pat dɛn na di kɔntri. Wi de go provayd mɛdikeshɔn fɔ pipul dɛn. Bɔt yu si am se na wetin? I se nɔ, na ya, na wi de bɛtɛ. Se bɔt na wetin, pipul dɛn na kam dɛn kam. Wi de nak dɛn, wi nak dɛn dɔn, dɛn de go bak. Is that what you want Sierra Leone to be known for? I don't think so. We are better than that. We are resilient people. Wi na bɔbɔ pen dɛn. Bɔt bɔbɔ pen dɛn nɔ fɔ lid wi fɔ tɔn di kayn naba pipul dɛn we nɔto in wi bi. So pliz, duya. Di ɔda akawntant dɛn we dɔn bigin da sem yuki yuki de. Until una si wetin dɔn apin, ɛn? Until una si wetin dɔn apin, if unasɛf de pan da yuki yuki, una bak ɔf o. Ɔ dɛn se, a, na dɛn de, na dɛn no aw dɛn kech dɛn. Wi, na ya, wi sabi fɔs. Dɛn manipyulet di figɔ, i go mi lɛf mɔ. Gɔd sɔri fɔ wi. Former President Koroma, i host the Vice President of Sierra Leone, Vice President Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, tide na Makeni. Dɛn se dɛn tɔk o. Yu si di pikchɔ, ɛn? Yu si we dɛn de smayl? Wɛn pɔlitishan dɛn mit, yu nɔ de si dɛn frown o. Di onli tɛm we dɛn de tɔk bad abawt dɛn kɔmpin na we dɛn de to di ilɛktoret dɛn. Na in dɛn de tɔk bad bɔt dɛn kɔmpin. We dɛn de to dɛn pikin dɛn, na in dɛn de tɔk bad bɔt dɛn kɔmpin. Bɔt we dɛn mit, na laf ɛn smayl. We fɔ mek wi fɔ lan nɔ fɔ go tot lod we na dɛn lod. A lɛk yu se, bɔt na fɔ pikchɔ. My dear, we dɛn de, dɛn de laf, dɛn de smayl, dɛn de brek bred, dɛn de drink. Na wata naw o, na jus naw o, na di gbɔmɔ naw o. We pɔlitishan dɛn mit, dɛn de laf. Wet, ivin na palimɛnt, afta palimɛnt, afta di sitin, we dɛn kin dɔn ala ala dɔn afta di sitin, yu nɔ de si dɛn we dɛn de laf laf to dɛnsɛf? Yu nɔ de si dɛn? Nɔ lan. Yɛ? Tink se dɛn na ɛnimi. Dɛn nɔto ɛnimi o. Dɛn sabi kuk, dɛn gi wi fɔ it. Na we dɛn kam to wi, na in dɛn de kɔl nems, dɛn de kɔl dɛnsɛf nems. A nɔ no. Pipul de lɛf. A nɔ de lɛf. A nɔ de lɛf natin na ya. A si sɔntin we kech mi yay. Wet. A se lɛ Triple A lɛf. Triple A se i nɔ de lɛf. A nɔ no if yu si sɔntin, bɔt if yu nɔ si, yu go si bay fos. A, na ya. Yu nɔ sabi sɛf. Wach di kɔp. Di kɔp we dɛn de drink wit. Di vays prɛsidɛnt in yon, us kɔlɔ we de de? Sote tide dis tin ya de, na so i bi. Bɔt wet o, nɔ. Dɛn bin se na Vimto na in ful a dɛn lɛk. Na so dɛn bin se o. Ɔ na Vimto ɛn Fanta? Mi, a nɔ no. Yu si di kɔla we di VP de drink, ɛ? Ɛn i luk lɛk se na Fanta. Dɛn di fɔma, na in wan fiba Vimto ɔ na Coke dat de. Triple A, mɔ na ya. Lɛ wi go. Dis na wetin dɛn want wi fɔ no. Fɔ se, Sierra Leone fɔma prɛsidɛnt Koroma, ɔn Satide, insɛf bin gri ɛn ɛndɔs. Yu no se Salone se dɛn de bid fɔ gɛt a non-permanent category na di United Nations Security Council. Usɛf go ɛn gɛt sidɔm ples de. Ɛn VP Julde bin go to di fɔma fɔ go ɛksplen gi am sɔm ɔda tin dɛn. Ɛn wi lan se di fɔma prɛsidɛnt sɛf bin ɛndɔs fɔ se yɛs, i nɛsisɛri fɔ mek wi gɛt di non-permanent category sidɔm ples na di United Nations Security Council. Nɔto dat de nɔmɔ dɛn tɔk bɔt o. A tɛl yu se dɛn tɔk a wide range of things. Dɛn se sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn tɔk na bɔt national development and social cohesion. Ɛn ɔlso dɛn tɔk abawt di Transco electricity project we go provayd ilɛktrisit na bɔku pat dɛn ɔf di kɔntri we da wan de dɔn kɔmplit. Ɛn i rimen klos to di at ɔf di fɔma prɛsidɛnt. Oke. Bikɔs da sem prɔjɛkt de, na in dɔn kam wit ilɛktrisit ɔlrɛdi na Bo ɛn Kenema. Na in de rɔn Soba go Bumbuna fɔ kam Fritɔŋ. Na di international front, di vice president bin gɛt fɔ ɛksplen to di former president of the government in intensify diplomatic campaign for international support for the country in aspiration for return to. Wi bin de de. Bɔt de una ɔl sabi, una tɛl mi ba. Wi bin de de bifo? Bikɔs dɛn se fɔ return to the non-permanent category of the Security Council. Were we there? Bikɔs if dɛn se yu de ritɔn go sɔnsay, dat min se yu bin de de bifo. Yu nɔ no? Oke. Naw dɛn de tɛl wi se di las tɛm we wi bin sidɔm na da sidɔm ples de, na bin 1970 ɛn 1971. 1970. 1971. Dɛn wetin pul wi kɔmɔt de? Oke. Di fɔma prɛsidɛnt se in go ɛndɔs ɛnitin we Sierra Leone de aspaya fɔ na di United Nations. Nɔto de nɔmɔ, di African Union and also the Economic Community of West African States, we na ECOWAS. Ɛnitin we dɛn kam to am abawt dɛn tri say dɛn de we Salon want fɔ tek sit, i se in go ɛndɔs am. That is good. Oke. I se i nɔ go onli ɛndɔs am, bɔt insɛf go ɛp wit in yon intanashɔnal gudwil fɔ pɔshu dɛn aspireshɔn dɛn de, as lɔng as i go bring prayd and honour to Salon as a nation. Oke. Na fayn wɔd. Di wɔd fayn. Wi yɛri. Wi dɔn yɛri. That is good. Na so wi want. Na so wi want to. Oke? Dɛn kayn tɔk ya, na wi want de kɔmɔt frɔm di fɔma to di prɛzɛnt. Na dɛn kayn tɔk ya wi want. Dɛn kayn ɔndastandin ya, na in wi want. Dɛn kayn pikchɔ ya, na wi want fɔ mek de na soshal midia, we de sho se, wɛl, dɛn de smayl to dɛnsɛf. Insay dis wik, wi bin lan frɔm State House se Prɛsidɛnt Julius Maada Bio go lɛf Salon fɔ go na di African Union Extraordinary Summit we de apin na Equatorial Guinea. We i kɔmɔt de, i de go bak 4 days on a state visit na Kenya. So i de go fɔs na Equatorial Guinea fɔ di African Union dɛn Extraordinary Summit. African Union, dɛn dɔn ɛva gɛt ɔdinari sɔmit? Ɔlwez dɛn gɛt ɛkstraɔdinari. AU. Aw una dɔn bɛtɛ di kɔntinɛnt as a whole? Aw? Hey! Ivin we korona kam, AU, una stil nɔ ebul mek di kɔntinɛnt bi prawd se wi gɛt wi yon vaksin. Una stil bin de rɔn to Astra, Pfizer and all. Wetin una sabi we dɛn se coup? We dɛn se coup? Hey. Rayt naw na Mali. Una luk o, AU, African Union, ECOWAS, dɛn ban ɔl di African flight dɛn nɔ fɔ go insay Mali. Wi spɛshal. Dɛn se dɛn de sanction Mali. Dɛn ban ɔl di African flight dɛn nɔ fɔ go insay Mali, bɔt ɔl di Western flight dɛn de go na Mali. Yu yɛri wetin a se? The likes of Air France, Brussels, ɔl dɛn ɔl de go Mali. Dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ lɛk se natin. Bɔt AU ɛn African Union, ECOWAS se nɔ, dɛn de ban di flight dɛn of African countries nɔ fɔ go de. Udat de lɔs? So if una de ban, way una nɔ ban ɔl flight? Se lɛ no flight nɔ go de. Bɔt una mek Africa de lɔs. Dɛn di pumu dɛn, dɛn de ɛnjɔy. Wi spɛshal. Wi? Frɔm we dɛn gi da bra na Guinea 6 mɔnt. 6 mɔnt dɔn pas. I tɛl dɛn fɔ se i nɔ de lisin dɛnsɛf. Bɔt ɔltɛm una wi gɛt extraordinary summit dɛn. Wetin wi de pul kɔmɔt de? Ɔmɔs wi dɔn gain? Yu wan no? Wɛl, ol ɔn, ya. Kɔz di prɛsidɛnt kɔmɔt de, i gɛt fɔ go Kenya. 4 days visit. Wɛl, Salone Prɛsidɛnt Julius Maada Bio dɔn plɛj $500,000 to the African Union Humanitarian Fundraising. Oke, na mɔni dɛn go rez. E! So di extraordinary summit, bin ɔl na mɔni una wan go rez? Trɔst wi. Lay lay, Salone, wi, na wi nɔ go plɛj. In tin na plɛj. I lɛf to if wi go pe ɔ wi nɔ go pe. Anyway, Salone Prɛsidɛnt Julius Maada Bio dɔn plɛj $500,000 to the African Union Humanitarian Fundraising. Wɛl, sɔntɛm, sɔm ɔf da mɔni de bak gɛt fɔ kam insay Salone o. I dɔn lɛf am de o. I emphasize to dɛn se rayt naw, Africa nid fɔ sho commitment to climate change. Ya. Prɛsidɛnt Bio. I se Africa fɔ gɛt commitment to climate change. Naw ol am de fɔs. Di ɔda de, wi gɛt fɔ upload am, mek yu si Sierra Leone polis. Sierra Leone polis, dɛn de du dɛn weekly update. A tɛl yu se dɛn summit dɛn de, na fɔ mek di lida dɛn fɔ go, lɛ dɛn display dɛn $1,000, $10,000 sut dɛn ɛn dɛn agbada dɛn. Na in dɛn kin mek dɛn summit dɛn de fɔ. Ɔrayt. Salone polis se pipul dɛn de logging tumɔs. Dɛn se di logging tumɔs na di kɔntri. More especially arawnd Kamakwie yanda, usay di reserve park de. I can show you a lot of videos we pipul dɛn dɔn de sho aw pipul dɛn de kɔt tik dɛn. Nɔto di ɔda de wi lan se 40 fit kɔntena, $6,000. 20 fit kɔntena, $3,000 fɔ pas na di bɔda dɛn. Usay dɛn fil se dɛn pipul dɛn de de pul dɛn timba dɛn de? Nɔto di tik dɛn dɛn de kɔt? Ɛn dɛn dɛn bin tɛl se with immediate effect dɛn fɔ bigin pe. So how serious are we about this climate change? Is Sierra Leone committed? Are we even talking about pollution? Sierra Leone is highly polluted. You don't know? No, I take that back. Freetown is highly pro. Eya. Freetown pollution. Dis patikyula de, a de kɔmɔt frɔm Upgun. Di smok na bɔmɛ. Di smok na bɔmɛ. I kam te da Ross Road roundabout. Sabi usay bɔmɛ de? Di smok, i kam te da Ross Road roundabout. We yu rich Bɔmɛ, yu nɔ de si bɔmɛ. Yu nɔ de si bɔmɛ. Di kayn we di smok tik. Dɛn we yu dɔn krɔs am, te arawnd Jemata, di smok de de. I was so tempted fɔ fɛn a safe side pak and do a live at that time. I almost park. Bɔt di kayn trafik we kin de ɔnda, I was like, man, rayt naw di trafik nɔ tawa bɛtɛ yet. If a se a de kam pak fɔ kam du di layv, ustɛm mi go rich na os? Freetown is polluted. So us kɔmitmɛnt wi gɛt fɔ climate change? Plastik, wi de yuz am fiti fata. Usay i de ɛnd ɔp? What do we know about climate change? All right, lɛ wi lisin. Malabo, Equatorial Guinea, Frayde. Prɛsidɛnt Bio dɔn plɛj $500,000 to the Extraordinary Humanitarian Summit and Pledging Conference. A bɛt yu sɔm prɛsidɛnt nɔ go na ya. Yu nɔ biliv? Wet. We a bigin kam wit di panɛlist dɛn, a de go chɛk di padi if dɛn gi wi di list ɔf prɛsidɛnt we go. If dɛn gi wi di list ɔf prɛsidɛnt we go. Sɔm prɛsidɛnt we bin no se dis na humanitarian ɛn na plɛj, dɛn se pledging conference. Pledging conference. So sɔm man bin dɔn no se, plɛj, i de, i nɔ du. I du, i nɔ oba. Usay, na ya i de go. Eric George se, i se, bɔt a chɛk wi seas dɛn, wi rivas dɛn. Dɛn polluted. Wetin wi de du abawt am? I se natin wi nɔ de du fɔ sɔlv dɛn prɔblɛm ya. Sama Kouyate se if mi bin dɔn kam dɔŋ da tɛm de, wa di kayn smok we mi klos fɔ smɛl. Ivin we yu glas dɛn de ɔl de ɔp, a lɛk yu pas am, bɔt da smok. Yeah. A tɛl dɛn, a se, wet ba, wetin dɛn dɔn du frɔm we dɛn fɔm di OAU, naw AU, fɔ eradicate poverty na Africa? I se na onli fyu kɔntri dɛn we dɛn ebul du sɔntin fɔ dɛn pipul dɛn. Oke. Lɛ wi de go. Extraordinary conference of the AU. Di sɔmit dɛn bin tɔk ɔn ɛfɔt we Afrikan lida dɛn go tek fɔ adrɛs di kɔrɛnt yumanitarian chalenj dɛn insay di kɔntinɛnt. So una no se bega bega boku. Una no? Is that the primary? Bikɔs a nɔ tɔk bɔt sɔm ɔf di besik tin dɛn we wi nɔ gɛt. We na wi rayt. Na wi rayt fɔ slip pan layt. Na wi rayt fɔ drink klin drinkin wata. Bɔt ɛniwe, lɛ wi de go. Bikɔs a nɔ no aw wi plan fɔ pul dis mɔni ya we wi dɔn go plɛj so. Wi de go trɔst to IMF fɔ pe? A nɔ no. Ɔ wi gɛt am na di wan pɔt. Di lida dɛn bin tɔk aw dɛn sɔpoz fɔ adrɛs di kɔrɛnt yumanitarian chalenj dɛn we Afrika as a kɔntinɛnt de fes. Ɛn dɛn se i dɔn gbana because of the impact of COVID-19 pandemic. Ɛn nɔto dan de nɔmɔ, ɔda tin dɛn akrɔs di kɔntinɛnt. Mo Karamo Karamo se, "Yɛs, tɛnki fɔ di trip na Kamabai. Lovely place. I love that place. I love Kamabai." If yu nɔ wach am yet, go wach am. Simpul, laid back tɔŋ. Jɔs wish dɛn gɛt layt ɛn wata. Bikɔs dɛn gɛt gɔvmɛnt ɔspitul de. Dɛn se dɛn nid fɔ tray fɔ adrɛs aw di pandɛmik dɔn kɔz gbos-gbos bay wi pipul dɛn, ɛspɛshali di yumanitarian faynansin ɛn di wan dɛn we fɔ kɔntribyut fɔ di post-conflict recovery and peace and development. Michael Coker se, wet o, wi nɔ ivin gɛt fɔrin ɛkschenj fɔ impɔt fyuɛl. Bɔt di prɛsidɛnt de go plɛj $500,000. Nɔ, wi go gi dɛn in liɔns. Lɛ dɛn nɔ wɔri. Ɛn i jɔs se Salon na lɛk papa we frian na strit. Bɔt insay os, in pikin dɛn de stav ɛn day fɔ tin fɔ it. Sisi Alpha in de sɔjɛst se da mɔni de, $500,000 we di prɛsidɛnt go plɛj, i fɔ dɔn ɛp fɔ ridyus pɔlyushɔn na di siti. Lɛ wi de go. There is a reason we di prɛsidɛnt du dis. Una wet. Yu de ɔndastand? As a way of positioning the country on the global stage for a well-deserved respect. Hey! So wet o. Di prɛsidɛnt go plɛj dis mɔni so dat ɔda kɔntri dɛn go gɛt rɛspɛkt fɔ wi. Hey, yeah. Oke. So yu nɔ gɛt, bɔt yu go na trit, de go kɔt bost, de go nak chɛst, so dat ɔda pipul dɛn go fred yu. Dɛn go luk yu lɛk fɔ se, ah, ya. Hey. Okay. As a way of positioning the country on the global stage for a well-deserved respect. Oke. Tony se, at least usɛf de du gud naw. Papa ya. Dɛn se na a we fɔ mek wi gɛt well-deserved respect. Dis de swit mi. Ey! Prɛsidɛnt Bio tɛl dɛn se, wi na Salon, wi na Salon, wi dɔn go fa ahead. Wi dɔn ɔlrɛdi gɛt di National Disaster Management Agency, we de dil wit disasters of any sort. Yeah? Ey! National Disaster Management Agency, we de dil wit ɛni kayn disasta we kam, we have an agency for it. Na so Prɛsidɛnt Bio tɛl dɛn. I nɔ lɛf am de o. I se in gɔvmɛnt biliv se i fɔ tek kia of the internally displaced and distressed pipul dɛn because of man-made or natural disaster. So wi go kɔt bost bak se wi gɛt di NDMA, we na da National Disaster Management Agency, we wi sɛt am ɔp. Ɛni kayn disasta we kam, ɛn wi de dil wit am. Ɛn wi gɔvmɛnt fɔs, i biliv se wi de tek kia ɔf wi pipul dɛn we disasta kin strayk na di kɔntri. If na nachɔral naw o, if na tru yuman biin, wi yon bad tin dɛn we wi de du we di nechɔ de fɛt bak o, wi de tek kia ɔf. Wi nɔ luk sɛf. Oke. Salon fully supports the setting up of the Africa Humanitarian Agency, and on behalf of mi kɔntri Salon, a de plɛj $500,000. A tɛl una tɛnki, President Bio concluded. Wi dɔn yɛri. Wi dɔn yɛri tide. Wi dɔn yɛri tumara. $500,000. Bɔt nɔ fɔgɛt o, as a way of positioning the country on the global stage for a well-deserved respect, wi pe fɔ rɛspɛkt, wi bay rɛspɛkt, wi donet fɔ rɛspɛkt. Wetin dɛn kin tɛl wi bɔt rɛspɛkt? Bɔt ya, wetin dɛn kin tɛl wi fɔ rɛspɛkt? Dɛn nɔ tɛl wi se respect is earned? Yu de earn rɛspɛkt? Usɔ dɛn tɛl wi? Bɔt ya yu. So dɛn go luk wi lɛk di big bɔy na di os. For well-deserved respect. Oke. So we wi de mit ɔp wit di ɔda kɔntri dɛn, ya, dɛn nɔ tray wi o. Dɛn nɔ tray wi tide, lɛ dɛn nɔ tray wi tumara. Wi de donet. Ya? Just in case dɛn nɔ du. Dɛn nɔ tray wi o, de beg dɛn. Bɔt lɛ dɛn jɔs no se rɛspɛkt na tin we yu de earn. No mata aw yu du am, yu gɛt fɔ earn am. Nɔ de bay fos pɔsin fɔ rɛspɛkt yu. Salon Prɛsidɛnt Julius Maada Bio dɔn unveil 5.3 billion, with a B. Amadike Kamara se rɛspɛkt we at fɔ gɛt, bay am if yu ebul. I know, right? Sierra Leone prɛsidɛnt dɔn unveil 5.3 B, with a B, billion. Community Development Agreement Fund. I se dis wan na bold step fɔ sɔpɔt di kɔmyuniti. Rɛspɛkt de kam in tu ways. We yu gi am, yu de gɛt am bak, Mista Sesay. Tony want fɔ rimaynd wi se during di earthquake we bin bi na Haiti, the past administration bin donate $1 million to the government of Haiti. Yu no se na mek usɛf de gi o, bikɔs we sɔntin kin apin, yu nɔ kin si di mɔni dɛn de kam insay. A put mɔlɔ, put fɔ mi, a put fɔ yu. Dis bin apin on Tuesday, the 24th of May, 2022, usay di prɛsidɛnt se 5.3 billion leones, dɛn go pe am into the account of the Community Development Agreement, CDA Fund. Udat go pe? Na King Ho Mining Company, we na a subsidiary of Leone Rock Metals, se dis patikyula mɔni na a bold step fɔ sɔpɔt the development of mining communities. A gɛt a rizin way a bring dis kam on board. Have you seen Kamakwie? When last you see a video of Kamakwie? Well, not too long ago, Explore with Triple A visit Kamakwie. Go wach da vidio de. Dɛnsɛf de du di timba logging. Ɛn wi bin ebul fɔ pas wan ɔ tu ɔ tri depo dɛn usay dɛn pak di timba dɛn, rɛdi fɔ lod dɛn na trɔk fɔ ɛkspɔt. Bɔt go luk Kamakwie dɛn rod dɛn. Kamakwie na di wan tɔŋ dan de we wi dɔn go fɔs, we i difikɔlt fɔ fɛn ta grɔn. Bɔt dɛn de du logging o. So a op se authorities concerned go tɔn ay da say. Is it just normal fɔ gɛt bad rod? It's just normal, ɛ? Na kɔmɔn tin. A min, a tɛl yu se bay jip. A kɔnt kam na dis kɔntri o, i de pwɛl kwik. Na jip fɔ fɛn. Ɛ? Bɔt if dis dɔn stat bay King Ho Mining, 5.3 billion. Communities. Nɔto wan kɔmyuniti o. Ɛ? I se dis community development account required by law and allocation of the revenue frɔm wetin dɛn de pul kɔmɔt na di grɔn to the local communities. Ɛn na sɔntin we dɛn de negotiate bitwin di kɔmpni we de mayn and the community itself. I se bikɔs dɛn nɔ go want ala ala. Frɔm we dɛn wan dɛn de ala ala te tide, dɛn stil de para, ɛ? Wetin na dɛn nem sɛf? I de ɛskep mi naw. If yu sabi, kɔmɛnt am. Wi gɛt garanti se not only mining investment go bi sikyɔ, Bɔt i go be fully supported within transparent regulatory regime. Transparent. Oke o. Bɔt di investors dɛnsɛf kin ebul mek a prɔfit. Wet o. Yeah, a ɔndastand. De, lɛ wi tɔk smɔl ba. 5.3 billion leones. Na lɛk ɔmɔs so? I go de abawt $5 million. Yu tink? Yeah, arawnd $5 million. Bikɔs yu no wetin a de tink? Da mɔni de, yu nɔ tink se if wi tray fɔ opin a fasiliti na di kɔntri we fɔ ɛp prosɛs sɔm ɔf dɛn tin we dɛn de pul kɔmɔt na wi grɔn, i go yild mɔ frut dan da mɔni de? Di sakyuleshɔn go bi mɔ bɛtɛ. Triple A, wetin yu de tɔk bɔt? Una gɛt layt fɔ faktri? There we go again. Bikɔs if dɛn pipul ya se na wit wetin dɛn de ɛkstrakt frɔm wi grɔn, na in dɛn de kam gi wi 5.3 billion. Dis na fɔ di kɔmyuniti nɔmɔ. Dɛn nɔ ivin tɛl wi ɔmɔs dɛn de gi gɔvmɛnt. Ɔmɔs dɛn de gɛt? Hay. Oke. $500,000. Na in na di 5.3 billion. Wɛl, a si ba. Lɛ misɛf chɛk smɔl. $500,000. So na smɔl mɔni. Unsɛf mɔni. Na wa o. No, wet. No, nɔ mistek mi na. 5.3. 5.3 billion. Let's just say 1,300. O, 13,000 fɔ $1. Yeah. That's true. Nɔ, na 500,000. A dɔn chɛk am. In fakt, wit di ret naw we di kɔntri de, na $407,000. Smɔl mɔni. A tek mi wɔd bak, ya. Kɔmɔt ba, Triple A. If yu se $500,000 nɔ de opin faktri na Salon, we yu de go tɔk se yu tek yu wɔd bak? Una nɔ miks mi usay una de o. Dɛn tu Triple A de, yu gɛt di wan we na mi, yu gɛt da ɔda wan. Ɛn dɛn na dɛn wok dan de o. Smɔl mɔni. Dɛn dɔn an ova o. Ɔlman go gɛt in kɔt. Na so mɔni, ɔntil di nyu mɔni de kam. A gɛt tɛks yɛstade na mi fon. A gɛt tɛks na mi fon yɛstade. We, lɛ a rid di tɛks frɔm Orange. Lɛ a rid di tɛks ya. Sins wi de tɔk dis. Frɔm Orange Money. Nɔ, na frɔm Orange Money, yɛ. We yu? Honorable. Please be informed fɔ se di Bank of Salone go introdyus di nyu banknot dɛn ɛn di kɔyns dɛn, ɛn wi savis go riflɛkt di nyu kɔrɛnsi wans i dɔn kɔmɔt na do. Yɛstade Frayde, na in Orange sɛn da tɛks de. Ɔlrayt. Misɛf tɛl dɛn se i dɔn te we a de wet fɔ dis nyu banknot. At least da wan de nɔ go mek we a de fil se 5.3 biliɔn na bɔku bɔku mɔni. Ɛ? So lɛ dɛn tray kam wit am. So wi ɔl nɔ go fil se 5.3 biliɔn na bɔku mɔni. Bikɔs da tɛm de, i go bi 5,300,000 leones. Na in dɛn go gi di pipul dɛn. Dɛn go se, "Ah, 5 million, that's nothing." Oke. Na ya na Salone o. Bɔku tin dɛn de we apin. A jɔs de tray fɔ pik, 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 pik bifo a go kam wit wi panɛlist dɛn. Wetin egen a fɔ kam wit? Wetin egen pas na wi radar? Uswan, Housemate Salone? Big, de alɔ de go. The Ministry of Health and Sanitation se bikɔs ɔf di mana we di Minister of Health and Sanitation de du, di aw i de wok, Dr. Austin Demby, the head of Africa and Middle East Department fɔ Global Fund, se in yay de pan wi kɔntri. Fɔ mek dɛnsɛf kam ɛp. Eric George lɛf. Chernor Maju de aks if ɛni Chernor Maju de aks if ɛni nyuz frɔm EDSA. Yu nɔ yɛri se layt de kam Fritɔŋ? Wɛl, na yu las no. Aw i de go sɛf? Yu nɔ yɛri? Fambul dɛm. Ɛn na ya wi bin de. Usay SLTU se na dɛn fɔ pik ɔp di fɛt wit di ministri, we dɛn bin mek dɛn badyay dɛn ticha dɛn we bin wan pik ɔp di fɛt. Wɛl, i luk lɛk se di Ministry of Basic and Senior Secondary School, na malowa na in dɛn wan gi SLTU. SLTU bak se dɛn nɔ de gri. Dis na wetin Sierra Leone Teachers Union want mi ɛn yu fɔ no. Dɛn se on the mandate of the National Executive Committee, we na dɛn yon NEC of SLTU, i se in de rayt fɔ issue a 21 days strike notice. Dɛn consolidated ɔ wetin sɛf ticha dɛn, inti na dɛn bin gi dɛn yon 21 days. Dɛn se nɔ, na breakaway, na fraction. Lɛ dɛn arɛst di man. Hey, pipul dɛn bin de kawnt am. Hey, this and that. SLTU na di bɔdi we na dɛn nɔmɔ fɔ tɔk to gɔvmɛnt. Oke, dɛn gi dɛn di rayt. SLTU go tɔk. SLTU naw se dɛn de gi 21 day strike notice. Ɛn di notis de stat frɔm Frayde, yɛstade, di 27th day of May, na in di notis de stat. Dɛn se dis akshɔn we dɛn want fɔ tek na di apparent, lisin to di English wɔd we dɛn yuz, negligence and lack of seriousness of the employers panel of the Teaching Service Trade Group Negotiating Council. Dɛn go gi am big, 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 big nem. Yu wan yɛri am bak? Oke. Di panɛl we dɛn bin mek fɔ tɔk to di ticha yunyɔn, Teachers Union, dɛn kɔl am Teaching Service Trade Group Negotiating Council. Dɛn se di panɛl nɔ siriɔs, lack of seriousness and negligence. Na in mek dɛn de issue 21 days notice. Di notis stat frɔm yɛstade, Friday, 27th of May. Bikɔs dɛn se dɛn bin fɔm dis kawnsul on the 5th of May, ɛn di kawnsul aks se mek dɛn gi dɛn brek of 3 wiks fɔ mek dɛn luk into di collective agreement proposal we di teachers panel of SLTU dɔn put to dɛn. Dɛn se lɛ dɛn gi dɛn 3 wiks. Teachers Union se dɛn aksɛpt di lɔng brek. Ɛn dɛn nɔ bin wan du am sɛf, bɔt dɛn se ɔnda difikɔlt sakɔmstans, dɛn gri. Dɛn dɛn no se jisnɔ, dɛn ticha ya, dɛn lɛk sɔnkɔ sɔnkɔ. Dɛn se lɛ dɛn gi dɛn 3 wiks brek. Dɛn gi dɛn. Dɛn se at the end of the second meeting of the negotiating council, we na on the 26th of May 2022, di wan dɛn we de na di panɛl, dɛn gi fri tɔk to di Teachers Union pipul dɛn. Irritating response. Dɛn se fɔ yɛri dɛn wɔd dɛn de de kɔmɔt frɔm dɛn. Yu we se yu de kam fɔ kam mek pis, yu de kam fɔ kam mek tin bɛtɛ, yu de kam gi fri tɔk. Dɛn nɔ mek no ɔfa. No ɔfa dɛn se dɛn nɔ mek to di propozal we dɛn gi on salaries and allowance fɔ di tichas dɛn. Dɛn se ivin do tichas dɛn na di drayvas dɛn fɔ di gɔvmɛnt in free quality education program. So until dɛn nɔ gi dɛn ɛni, dɛn nɔ rispɔnd to dɛn bifo dat na fri tɔk dɛn gi dɛn. Dɛnsɛf, dɛn mek a nationwide consultation with the union membership. Wi post am we difrɛn pat ɔf di kɔntri, dɛn bin gi dɛn difrɛn det dɛn we dɛn fɔ mit fɔ mek dɛn tɔk dis tɔk. Dɛn se afta dat, dɛn hereby issue a 21-day strike notice to di wan dɛn we de na da panɛl de fɔ mek dɛn adrɛs di outstanding issues. Failing, di yuniɔn nɔ go du ɛnitin bɔt go tɛl ɔl di tichas dɛn fɔ tek to di strayk akshɔn. Ɛn dɛn luk fɔwɔd to una kind consideration. Signed, Secretary General of the Sierra Leone Teachers Union, Maurice Conteh. Ɛn dis dɛn adrɛs am to di Permanent Secretary, Ministry of Basic and Senior Secondary School. 21 de strayk notis. Wetin mek una de ple fufule fufule wit di ticha dɛn? They are parents too. Dɛnsɛf na gadian dɛn. Dɛnsɛf na mama ɛn papa dɛn. Dɛn nid fɔ provayd. Na dɛn wok. Way dɛn gi una propozal? Udat fɔm di kɔmiti we put una de, we di wok we una go fɔ, una de go gi fri tɔk? U gi una wok sɛf fɔs? Udat gi una wok? Fɔ mek una fil se di pipul dɛn dɔn kam, dɛn dɔn gi una dɛn propozal. If ivin una nɔ gri wit di propozal, una kam wit a counter proposal. Sɔmbɔdi, una lik di propozal nɔ, lɛ wi si. Una lik di propozal bo, una put am online. Lɛ wi si wetin dɛn aks fɔ. Lɛ wi si if i so big dat una nɔ go ebul fɔ ɔna am. Da tɛm de, na wi ɔl go rɔb mɔt pan dɛn ticha dɛn fɔ una. Se nɔ, unasɛf una tu pas mak. Rayt naw, wi nɔ no wetin de de. Unasɛf nɔ gi ɛni counter offer. Bifo dat, una gi dɛn fri tɔk. Unasɛf una nɔ tray o. Dɛn wi go rich na dis stej. Di ticha dɛn go strayk. Dɛn dɛn kam bigin kɔl di ticha dɛn nem. Se dɛn de sabotage di gɔvmɛnt in agenda. Dɛn go du dis, dɛn go du dat. Dɛn at the end of the day, di ticha dɛn go se, wɛl, dɛn want di prɛsidɛnt fɔ no. Dɛn we di prɛsidɛnt rispɔnd naw, dɛn se, o, tɔk ɛn du, na listening president. So naw, we di fanfan fanfan de go arawnd, nɔto listening president o. Fɔ lɛ i dɔn kɔl dɛn wan dɛn we de de se, way una de go gi dɛn pipul dɛn fri tɔk? Way? Bɔt leta naw dɛn go se, a mek go lɛk dis prɛsidɛnt, na listening president. Wi yɛri. Oke. Wi dɔn yɛri.